إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An promié, shèr frèr é sèr, nou gèt sak Allah subhanahu wa ta'ala fine pèrmèt nou pou tandé dan namaz Isha. Dan promié rakat, kan imam fine amenn Sourat al-Fajr, é dan dézièm rakat, kan li amenn Sourat Balad, dan lé dé soura, parmi bann kékshoz ki amenn nou, koman nou dir, pou nou tir in léson, nou pou trouv néna dé katégori dimoun ki mansioné dan sa dé soura la. Avan nou vini avèk dé katégori dimoun la, li bon nou koné ki din islam, sé in din de aksion. Sa mèm ki nou di fèr amal. Sé pou sa nou trouv dan Koran, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz avèk nou, li di anou, "إن الذين آمنوا", ansuit li di, "وعملوا الصالحات". Nou pou trouv ki koman koz iman, koz bon aksion, é mèt li o plirièl, salihat. Vé dir iman la bizin motiv in dimoun pou li fèr bonpé bon aksion. Mé an mèm tan, li bon nou koné ki shak bon aksion, dan konsidérasion din, zot diféran. Néna bon aksion, dopi sèrtin pèrsone, li pou néna plis valèr ki dopi bann lézot. Néna sèrtin bon aksion, li néna plis valèr dan sèrtin plas konparé a bann lézot plas. Néna sèrtin bon aksion, li néna plis valèr dan sèrtin moman dan la vi, konparé a lézot. Li pa parèy. Tout sé bon aksion. Tout Allah subhanahu wa ta'ala kontan. Mé sèlman, zot pa lo mèm nivo. Nou pran légzanp. Ki bon aksion ki ou pansé Allah pli kontan ? La répons, sé sa ki li mèm li fé obligatoir lor nou. Parske li mèm li di anou, mon sèrvitèr pa pou raprosh avèk moin, èksèpté par sa ki mo fine fé obligatoir lor li. Donk sa, li pou néna bonpé plis valèr ki bann lézot bon aksion, malgré ki lézot la osi apèl bon aksion. Mé sèlman, par obligasion, Allah inn fé namaz lor moin, Ramadan inn fé roza lor moin, moin néna dibien, inn fé lo mo dibien, li fine fé zakat, moin néna moiyin, li fine fé hadj lor moin, sa bann aksion la, an promié, li pli kontan. Ansuit, sèrtin bon aksion, lor diféran dimoun, li diféran. Ki fé le Profèt sallallahu alayhi wa sallam di anou, in dimoun kan li lir Koran, pou shak lèt li gingn 10 rékonpans. Mé ansuit, apré, dan lot hadith ki li di anou, é in dimoun ki lir li an difikilté, li gingn doub. Ki fé li gingn doub ? Pourtan, tou lé dé pé lir la. Mé sèlman, dopi in dimoun ki pa koné, li pé bézoin fé plis zéfor, oui, non ? Pourtan, tou lé dé pé fé mèm bone aksion. Mé lo dimoun li diféran, oui, non ? Lo dimoun li diféran. Donk, konmsa, koman nou fine dir, shèr frèr é sèr, pou bone aksion, apèl li bone aksion. Mé parfoi, li diféran dan bann sitiasion. Ki fé nou pé dir sa ? Kan nou gèt sa ki Allah subhanahu wa ta'ala fine pèrmèt nou pou tandé dan namaz Isha, in bout ladan, kan Allah subhanahu wa ta'ala pé koz lo bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala anlèv favèr ki li fé lor zot, Allah subhanahu wa ta'ala di anou dan ayat 18, ولا تحضون على طعام المسكين. Sorry, ولا تحاضون على طعام المسكين. Vé dir, é zot pa ankouraz inn a lot pou donn bann pov manzé. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala di anou. Dan soura Balad, ayat 16, li di anou, أو مسكينا ذا متربة. Oubien in dimoun ki dan le bezoin. Oubien pli lao, li di anou, أو إطعام في يوم ذي مسغبة. Oubien donn in pov manzé zour kot li pé gingn fin. Dan soura Fajr, li di anou, zot pa ankourazé pou donn bann pov manzé. Dan soura Balad, li di anou, donn bann pov manzé. Nou vini avèk sa dé la, la. Nou fé tann sa dan namaz Isha. Donn in pov manzé, sé in bone aksion, oui, non ? Gèt la, na dé soura pé koz sa. Konbien plas dan Koran koz sa ? Promié, nou komans par nou dir, sadaqa, sé in bone aksion. Donn pov manzé, sé in bone aksion. Ansuit, ki moman ki ou donn li sa ? Ki ou pé donn li kom sadaqa ? Sa osi inportan. Ou koné, nou pran li la, Bakrid. Dan landroi kot nou, nou néna 10 pov. Dan 100 mousalman ki pran par pou kourbani, nou néna 10 pov. Vé dir 90 pou al kit 3 liv la viann kot sakinn. Konbien li fé ou ? Ou déza koné li, li pov. Èski ou déza pran réfléshi ? Bé ou koné, bon, pou kontinié gard li kot moin, kan ou bézoin ou fé moin koné. Èski ou déza pans sa ? Parske ou oublié li isi dan son la kaz, li néna in sèl frizidèr sèlman. Ou oublié ki dan son la kaz, son in frizidèr la, li néna in sèl frizèr ladan. Tout sa la viann la kot li pou gardé astèr. Nou édé la, nou. Lintansion la bon, oui, non ? Nou fé sadaqa la, oui, non ? Mé sèlman, èski li la atinn lobzèktif ? Ou trouv sa aksion la, la ? Sé pou sa, kan nou pé fé, par égzanp, laksion de sadaqa, parfoi li vinn méyèr ki bann lézot aksion. Ki fé ? Parske bann savan di anou, kan nou fé in bone aksion individièl, vé dir li profit kisa la ? Zis sèlui ki fé. Mo débout, mo fé dé nafil la. Mo débout, mo fé mo sounat. Li profit kisa la ? Moin. Mé néna bann moman, kan nou fé in bone aksion, mo bénéfisié, moin osi, mo gingn rékonpans, mo pé bénéfisié in lot frèr, in lot sèr, mo pé bénéfisié in lot fami. Bé astèr, dan mo pé al bénéfisié li, a la long, mo pé al mèt li dan taklif. Konbien légzanp konmsa ou ka gingn astèr ? Li fasil pou nou kritiké, ant parantèz, pou nou dir, bann pov la, inn vinn vann zot komision an nou. Li fasil pou dir sa. Mé sèlman dan landroi kot nou, létan 10 frèr ki inn anvi édé, inn tir komision, zot la alé, zot donn li. Dan sak sak, néna 2 kilo disik. Li néna diabèt. Li, son misié, son madam, tout néna diabèt. Avan fé dé rakat fadjar gran matin, li bézoin pik son pous. tou lé gran matin. To donn li 20 kilo disik. Ki li pou fé sa? Si li zèt li, zot i pou dir li fé gaspiyaz. Li al vann li, zot i vé dir li vandé. Ki li pou fé astèr? Té mèm ki donn li, in? Donk nou néna bon lintansion la. Mé sèlman, èske at the end nou pé vréman rési tir dimoun, èd dimoun la, oubien nou pé mèt li plis dan difikilté, frèr? Rogard nou bann bon aksion. É inn de bann légzanp pli flagran, parske le fé ki nou lé la mèm, donn manzé miskine, konm ankor néna sa pèrsépsion la, donn manzé inn miskine, sé kan kui briani. Baba, li fini fé tib, li na stand dou, to konsi donn li briani. Li na stand, tout moun i konpran? Kaloula, kalala, pa ka manzé sa. Ankor, sa ki na lastik rouz la pou ou, in? On diré pou montré li, in tir pou ou apar la. Li pa pou ka manzé. Konbien gran dimoun ki mérité, si ou donn li, koman nou dir, in diri dal, in bouyon brèd lo la, ou diré so bann manzé a lansièn, li pou bokou pli aprésié ki sa bann manzé ki, de nos jours, ou diré, nou apèl li bann manzé 2.0. Ou pa al dimann in nani, nani, néna fromaz mozarella kot ou, in? Nani pa d'abriti la, oui, non? Zamé ni tandé, a. Mé ki to pé rod al kui, ou diré, di nani bien mèt mozarella ladan pou li, in? Nani pa pou konpran. Mé si to ti fé in satini poison, to ti fé in poison, to ti mèt in poison salé fri pou li, to donn li sa, bé, ziska gran matin, fadja li ankor pé fé déor pou toi. Si to ni fatigé, ou té ké wé briani kot li. Tout dan nou pé rod fé bon mèm la. Mé sèlman si dan din i montré nou ki parfoi bann bon aksion, é néna plis valèr bazan lo moman, bazan lo lèr, bazan lo la pèrsone. Amenn nou pou réfléshi lo la. Zis to fé li pa sifi. Parske pa kapav lèr namaz, to pé èd bann pov, to bizin fé namaz avan. To fé namaz avan. Pa pansé èd bann pov o détriman de namaz. Sa la, non. Si sa blok toi pou fé namaz, arèt doné, mé fé to namaz avan. Parske to bizin konn lakèl ki priyorité. Donk, kan nou pé donn in dimoun osi, nou bizin konn son priyorité, ki li dan le bezoin. Parske kan nou fé di alhamdulillah, pou nou dir ke li vinn vann sa komision, é pa donn li, li al vann komision sa. Toi boutikié, to di mani ki fé li vinn vandé? To pas kozé la sèlman. Konbien légzanp nou ka gingné, frèr? Donk, létan nou gèt li, nou tandé dan namaz Isha, oui, alhamdulillah, sé parmi bann bon aksion. Mé sèlman, fé in bon aksion avèk bon lintansion, sirtou kan nou pé koz lo sadaqa, vé dir pou èd bann lézot, shèr frèr, sa li pa sifi. Gété vréman, èske nou pé èd sa dimoun la? Atansion, nou mèt li plis dan la pèn. É dèrnié légzanp, avan nou komansé, koman mo di aou, la mazine la, la pou Bakrid. Mazine la pou Bakrid la. Tout sa la viann nou pou donn li la, la. Ozordi, bé, ki nou fé? Si nou, Allah i fé favèr lo nou, nou koné nou néna in ti frizer kot nou. Mé ki kout nou, nou kontinié gard sa la viann? Nou fé li koné sèlman. Ou koné, mon tir pou ou, mon gard li, parske mon koné ou pa pou néna plas. Si ou pou ézité pou vinn demann moin, mon fini di aou dan 2 moi, mon pou vinn kit li la. Parske mon koné, atansion, ou pou ézité, parske mon pé di aou, mon tir pou ou sa, ou hak sa. Mé sa, lès moin kontinié. Frèr, imazine nou, par lo la, nou fé, ki kalté soulazman par lo la li gingné la? Fodré pa nou pansé nou alé, nou donn li, li sifi, parske li kapav pli tonm dan lanbara, kan nou, malgré ki nou di bien nou lintansion, sété pou édé, mé èske nou fine èd li? Sé pa, pans dan bann fason parèy, inshallah, nou rogard nou bann bon aksion, sirtou lo koté édé, afin ki sa vinn inn de bann moiyin pou ki kan nou pé édé, nou gingn nou rékonpans é nou atinn nou lobzéktif de nou lintansion, vé dir èd in frèr, in sèr, èd sa oumma la pou sort dan difikilté ki li lété. Pou azordi, shèr frèr, sèr, kan nou vien pas mésaz, nou lès Imam Malik in ti pé trankil. Nou vien avèk évènman ki avèk nou, mé sèlman kan nou pé dir évènman, sé pa de rien èksèpté ki atashé avèk din islam. De baz, tout bann istoir de bann profèt, sé bann pli zoli istoir ki néna. Sa nou bizin konpran. Koné kan ou asizé, ou aprésié in istoir, pa ou diré, astèr, ou dir, d'apré lot, sa, bizin fab de La Fontaine, bizin Shakespeare, bizin Le Moulin de la Concorde. Non, non. Sorry, Lettre de mon moulin. Non, non. Sa ou pé koz litératir la. Mé fodré kan ou gèt li, sé bann listoir ki vréman Allah subhanahu wa ta'ala fine amenn dan Koran, é li di avèk le profèt sallallahu alayhi wa sallam, sa bann listoir la nou pa pé rakont aou, ma nuthabbitu bihi fu'adak, èksèpté pou tini out lékèr fèrm. Si le profèt sallallahu alayhi wa sallam, son lékèr tini fèrm atravèr sa bann listoir la, azordi kot nou été, frèr? Azordi kot nou été? Létan nou gèt tout bann listoir de tout bann profèt konmsa, imazine nou astèr, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn listoir de Ibrahim alayhi salam vèr oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koman nou dir, tou lé lané. Tou lé lané, i amenn li. Kan nou vé dir tou lé lané, lintèrval Bakrid. Sa évènman la, alhamdulillah, konbien listoir nou gingné. Mé sèlman, shèr frèr, mé sèlman, shèr sèr, nou pa arèt li zis ar zanimo ki nou koupé. Nou pa arèt li zis ar, wi, sé in késtion de sakrifis. Non. Retourn in ti pé dan le pasé. An konésan le pasé, in dimoun ranforsi son prézan èk son fitir. An konésan le pasé. Sé pou sa ou trouv dan bann dimoun, parfoi zot al rod zot ansèt. Koté? Ki landroi sorti? Ki non fami? Parske kan li gingn sa, sa amenn li pou konpran plis ankor ki fé azordi li la. Sa amenn li pou konpran. Ou koné azordi, konm di aou, ou vinn kot moin, ou trouv in lèn, Zaid Lèn. Wi, tout la fami Zaid ladan. Non. Si ti konn mo dada, kantité inn travay, kantité difikilté, létan li gingn lèmso, dada inn gingn sa bout térin la. Astèr li té na sèt zanfan, ladan dé inn mor. Létan ou tann sa, létan ou rogard sa térin la, ou gèt li avèk in not vizion astèr, wi, non? Ou gèt li avèk in not vizion, frèr. Parske ou pa pé gèt térin la, é pa toi ki pran sa ki la o la. Non, béta, pa papa ki gingn sa. Dada ki gingn sa. Dada ki donn papa sa. Parske ti ariv sa, ti ariv sa, ti ariv sa. Létan zanfan la isi, astèr li gèt son dada. Ki li trouvé? Li trouv in hard worker ki azordi inn donn li in latèr pou li rèsté. Sé kan li konn alaryèr k'inn pasé, a se moman la kot li été azordi, li pé valoriz li, frèr. Mé si nou pa zamé nou asizé, nou rakont li koman nou gingn sa térin la, ki fé nou apèl li sa lèn la, parske, bé, li vo pansé nou doi li, zanfan la. Li vo pansé nou ankor doi li la, nou pa doi latèr pou donn li. Koné kan nou trouv tou lé lané Ibrahim alayhi salam, son listoir pé vini, ariv in moman doné, in sakrifis Abraham. Li fini aou li. Li trouv li sakrifis, ou bien li Ibrahim alayhi salam, ou bien li Abraham, li vini, li donn nou in interview lo la, li ékri lo la, li fini, li pa bon la. Mé sèlman kan nou ranvèrs la sitiasion, kan nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, li pran li dépi de loin. Kan nou pé dir dépi de loin, li pran Ibrahim alayhis salam, sa moman ke Allah subhanahu wa ta'ala di, "Wa idh ibtala Ibrahimu rabbah." É kan Allah subhanahu wa ta'ala voulé tèsté so sèrvitèr Ibrahim alayhis salam, dan Souratul Baqarah. Allah subhanahu wa ta'ala di ali, "An tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-akifina war-rukka'is sujud." O Ibrahim, nétoy sa la kaz la. Pou bann ki fé tawaf, pou bann ki rès i'tikaf, pou bann ki fé roukou, pou bann ki fé sijda. Allah koz ali la, pé dir ali la, ki bizin fé. Li fé doua pou sa la vil la tou. Ki la vil? La vil de Makka. Rélasion la, ant kisa la la? Ant li èk Allah la. Rélasion la, ant li èk Allah. Ok? Allah subhanahu wa ta'ala donn li in privilèz. Ki privilèz? Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida wa Ismail. Kan donn li le privilèz, o Ibrahim, toi, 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 avèk to garson, alé mont sa stèr. Ou pa konpran li. Ou gèt kan ou pas kot bann magazin, ou pas kot kinkayri, ou pas kot bann biznis, li mèt son non, apré li mèt and Son. Ki fé li mèt and Son, ou pansé? Li néna anvi fé ou trouvé, gèt moin avèk mon garson kot, gèt ki nou natif. Moin èk mon garson nou fé. Si néna plizièr garson, li mèt S tou. Kan ou gèt bann magazin, bann Sino-Morisien dan Port-Louis, dan zot biznis, ki zot mété? Zot non apré and Son. Ki fé zot mèt and Son? Bin, ou pa trouv Ibrahim and Son? Sa bout la, ou pa trouvé la? Sa privilèz la, Allah donn li. Pourtan, li, li profèt la, Ismail la ankor ti pti. Mé solman, Allah rési dan biznis la dépi bonèr, oui, non? Allah rési dan biznis la dépi bonèr. O donk, li avèk son Rob pé kozé la. Vé dir, di ali nétoy la kaz, li fé doua, Rabbana ij'al hadhal balada amina. Li pé fé doua. Kan Ibrahim alayhis salam mont Kaaba. Ok. Li èk son garson la. Fini drès Kaaba, fini aranz Kaaba. Li avèk son garson, Rabbana taqabbal minna. O, nou la aksèpté sa dépi nou. Li ankor bon. Li ankor bon dan ki fason ki nou trouv Li ankor gard sa rélasion ant li èk Allah subhanahu wa ta'ala. Li fini aranz Kaaba. Li èk son garson, li demann laksèptasion. Li fini demann laksèptasion, li kontinié fé doua pou son garson. Rabbana ij'alna muslimayni laka. O Allah, fé moin èk mon garson vinn dé ki pou soumèt a toi. Ou trouv sa rélasion familial la, koman pé vini la? Ti néna li tousèl komansman. Ti néna li, li tousèl. Listoir la komans dan Souratul Baqara, wa idh ibtala Ibrahim. Allah komans avèk li. Son garson rant, sa moman ki di ali aranz Kaaba. Li demann laksèptasion. Li fé doua. Pou kisa na? Pou li èk son garson. Si nou arèt la mèm, nou trouv li, antan k'in profèt, li pé gèt son garson. Si nou tir koté rélizion ladan, nou trouv li, bin, ankor bon, li, parske li pé gèt son fami. Shèr frèr, sèr, proshèn ayat ki vini. Dan doua ki li pé fé la, la. Kan li demann aksèptasion, li demann son garson, li di, Rabbana b'ath fihim rasula. O Allah, anvoy parmi zot in mésazé, yatlu alayhim ayatik, ki pou lir to bann vèrsé. Doua pou le profèt sallallahu alayhi wa sallam vinn pou nou, sa oumat la. Shèr frèr, sèr, sé doua ki Ibrahim alayhis salam inn fé, apré avoir ki li finn fé inn de bann pli gran bone aksion. Li nétoy Kaaba, li nétoy Masjidil Haram, li drès Kaaba, li fé doua pou li èk son garson. Ansuit, pou kisa li fé doua? Fé doua pou nou, frèr. O Ibrahim, mé ki rélasion ou néna avèk nou konmsa? Ki rélasion ou néna avèk nou, frèr? Koné ki lépok nou pé kozé la? Nou lavé koz 1000 an de sela la, 1000 an de sela, sé Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ki lépok nou pé kozé Ibrahim alayhi salam? Li pé gingn traka kisa la, li? Subhanallah, li pé gingn nou traka, frèr. Dan tout sa profèt la, banna osi i pans nou. Mé sèlman kisa néna gingn plis nou traka? Gèt sa rélasion la kot komansé. Li demann Allah subhanahu wa ta'ala, oh Allah, anvoy in mésazé parmi zot ki pou lir le liv, pou èksplik zot, pou ansègn zot la sazès. É li détay doua la, kan li pé demann doua, kan li pé demann Allah pou anvoy sa mésazé la. Li détay li. Ki kalité li, nou lé èt prési. Sa profèt ki pé vini la. Kalité li, nou lé èt prési. Shèr frèr, sèr, nou pankor vini lor la tèr, nou. Nou, momon, papa pankor vini lor la tèr. Mé sé pa Ibrahim alayhi salam fini gingn nou traka, oui, non. Gèt sa rélasion la dopi kan li komansé, frèr. De la ki nou al konpran, de so bann désandan astèr, dopi Ibrahim alayhi salam, li gingn dé garson, Ismaïl é Ishaq, tout profèt ki vin lor la tèr vin dopi Ishaq. Tout. Apartir sa zour la, tout profèt lor la tèr vin dopi Ishaq, èksèpté in sèl, zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vin dopi Ismaïl alayhi salam. An dot mo, tout profèt ki vin lor la tèr sort dopi Ibrahim alayhi salam mèm la. Tout, san èksèpsion. Mé sèlman dopi so dé garson. Dopi Ishaq, tout profèt. Èksèpté kisa, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vin dopi Ismaïl alayhi salam. Promié, koman nou di, nou rélasion avèk Ibrahim alayhi salam, sé sa doua ki li fé pou nou la. Pou demann Allah pou anvoy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam parmi nou, frèr. Pou moin rési konpran poi doua la astèr, moin bizin asizé, réfléshi. Konbien kékshoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam néna lor moin, ki inn fasilit moin, ki pou fasilit moin dan ahirat, konbien? Tousala inn komans par sa doua ki Ibrahim alayhi salam inn fé la. Nou pran zis in légzanp. Shèr frèr, sèr, antan ki ou form parti de oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki fièrté ki ou néna? Ki fièrté ki ou néna? Ou di, néna bonpé, lé vré. Pansé, ou pansé, pansé. Ou bizin néna, ou bizin koné sa. Inn parmi ladan, inn parmi, nou di bien inn, nou pran in kout konmsa la. Parske ou kapab pé pans inn lot an se moman la. Pa vé dir sa ki ou pé pansé la pa bon. Sitan néna li bonpé, frèr. Mé sèlman kan ou pans inn ladan, inn sèl, inn sèl, inn sèl. Ou koné ki été? Sé hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam di, é mo bann frèr. Li pé koz lo rekonèt bann dimoun zour qiyama. Bann sahaba di, ya Rasoul, mé ou pa déza konn nou? Li gèt zot, li di zot, non. Zot mo bann konpagnon, bann ashab. Li di, mo bann frèr, sé bann ki pou vin dan mo oumma, kan mo'nn fini kit dounia, vé dir zot pa pou trouv moin, mé sèlman ki kroi dan moin. Li di, sa bann la mo bann frèr. Frèr, ou pé imazine ou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pé di aou, ou so frèr. Ki daraja li donn nou? Dé la bann sahaba di ali, ya Rasoul, mé koman ou pou rekonèt zot? Li di, atravèr bann tras wouzou ki néna lor zot lékor. Sa pou éliminé zour qiyama, mo koné sa i fo parti dan mo oummat sa. Sé pou sa, koman nou di, shèr frèr é sèr, ant parantèz, mèt li dan footnote, oizo pa fé ziska pou al fé namaz sa. Zis pou al fé tawaf, pou lir Koran. Domin, fé oizo al travay. Alé, fé li ou. Domin, avan ou komans fé louvraz, fé oizo la kaz. Avan ou komans kui, fé oizo. Si di anou avan al dormi, fé oizo. Pourtan, koman, oizo la fini kasé, wi, nou dormi. Mé sé pa ki fé di anou fé oizo la. Sé pa pou tini li lontan ki tien la. Mé sé pou to vin in dimoun ki rès an oizo. Ou imazine ou, moin grandi mon zanfan kan li pé al lékol matèrnèl. To fini pran to sak, to fini pran sa, to pran to gato, to fé oizo avan alé la. Dépi ti pti, nou komans mèt sa dan li, frèr. Pena in zour ki mon zanfan al lékol, dépi lékol matèrnèl, èksèpté ki moin ansègn li, al lékol èk oizo béta. Al lékol èk oizo béta. Ou imazine ou, si nou bé gèt nou, vé dir konbien lané nou pèrdi la, nou. Mé omoin sa zanfan la, vé dir son léklèraz ki pou iliminé zour kiyama, pou vin pli for, wi non? Parske pena in zour èksèpté ki, avan li sorti, ki li vé fé? Li fé oizo, frèr. Avèk ki lintansion? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou rekonèt moin par sa. Ou anvi li alim pli for? Rès avèk oizo toulétan. Koman nou di, frèr? Sirtou pou in fiy, in madam dan la kaz. Pena narien ki anpès ou. Gramatin, sé pa ou fini okip bann zanfan, zot fini al travay, pi al komans fé louvraz la. Fé oizo, komans fé louvraz. Fé oizo. Donk, koman nou di, gèt sa privilèz ki nou gingn la. Li amenn nou pou gèt, vin konmsa, konmsa, frèr. Sa in sèl. Si nou néna pou al pran ankor, par égzanp, dan la fin soura 9, soura Tawba, kan Allah subhanahu wa ta'ala pé dir anou, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Sa ayat la, kan ou asizé, ou médit ki bann karaktéristik ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam néna pou so oumma. حريص عليكم. Haris vé dir li gingn traka pou difikilté ki ou néna lor la tèr. Li fini gingn sa traka la avan li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki traka li gingné, frèr? Pou so oumma, tansion sa vin difisil pou zot. Dan so lépok, li fini gingn sa traka la. Sé pou sa, avan li kit dunya, so bann dèrnié parol, sé koi? أمتي، أمتي. Tout sa privilèz la nou pé gingné. Kisa ki fé sa doua la pou nou? Ibrahim alayhis salam. Dézièm, shèr frèr é sèr, néna bonpé sa, in, mé pou nou, pa zordi, nou pran zis troi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fé Miraj. Vé dir, promié kout ki li zoinn tout bann profèt, sé kan li sort dan Makka, li al dan Palestine, Bayt al-Muqaddas. Li débout kom imam, li fé dé raka, tout profèt a larièr de li. Li zoinn bann profèt. Ansuit, kan li pé monté lo sétièm sièl, li pé al lo sétièm sièl, li zoinn bann profèt. É shak profèt ki li zoinn, li fé zot salam. Malgré ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam méyèr ki zot tout, mé sèlman, li, li gèt zot antan ki zot pli gran, pli avan li. Li fé zot tout salam. Èksèpté inn profèt ki li zoinn. É li, li pli lao, li di ali konmsa, "O Muhammad." Lo ti mé retour sa, in? Lo ti mé retour. "O Muhammad," shèr frèr é sèr, tann bien. Li di, "Fé out oummat mon salam." Ibrahim alayhis salam di, "O Muhammad, fé out oummat mon salam." Shèr frèr é sèr, li pa di ali fé out bann zanfan, li pa di ali fé out bann sahaba, li di ali fé out oummat la, kisa néna sa. O Ibrahim, to pans moin sa lèr la? Gèt daradja ki to été, privilèz ki to néna, to pé pans inn gounégar koman moin? Frèr, mé ki konsidérasion nou néna divan li sa? Sa ki nou pé trouv tou lé lané, Allah subhanahu wa ta'ala pé roulé nou, rimazine li. Rimazine li. Parske imazine ou gèt kot li été dan in évènman de Mi'raj. Li déza kot Allah. Li zoinn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Konbien késtion li ti kapav dir ali? Konbien, konbien? Mé sèlman ki li trouv pli inportan pou li dir ali? Dan son bann konpagnon la, néna Abou Bakr, néna Omar, néna sa bann la la. Shèr frèr é sèr, si li ti zis dir, fé out bann sahaba mon salam, pèrsone pa ti pou kapav dir non, dan sa ligne la. Mé sèlman, èske li fine fé takhsis, spésifikasion, zis bann sahaba? Non. O Muhammad, fé out oummat mon salam. É si nou la pran kont, o Ibrahim alayhis salam, té déza fé amoin salam, wa alayka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansègn anou, kan kèlkin di, fé ali salam pou moin, koman nou réponn li? Nou di ali, wa alayka, lo toi, wa alayhi salam, lo sa dimoun ki fé amoin salam la. Wa alayka, lo toi, parske toi, té le mésazé, wa alayhi, sa dimoun ki fé amoin salam la. Wa alayka, wa alayhi salam. Èske nou la réponn li so salam asé, wé? Li fini fé nou salam lontan, li. Li fini fé nou salam lontan. É ou koné salam sé in doua sa. Gèt kisa la ki fé sa doua la pou nou. Pou nou gingn la pé, pou nou gingn pitié, pou nou gingn bénédiksion Allah. Sé tou, shèr frèr? Non. Dan Mi'raj, li fé salam. Dan hadith, kan Jibril alayhis salam pran li, amenn li dan inn de so bann rèv ke li fine fé, pou li konn bann pinision ki néna dan kabar, ariv sa plas, sa moman kot li trouv in vié dimoun pi asizé, devan li néna bann zanfan. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dimann li, mé kisa néna? Li di ali, intaliq, intaliq, kontinié. A la fin, kan Jibril alayhis salam éksplik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tout bann kékshoz ke li trouvé dopi le débi, é li di ali, kanta sa gran dimoun ke ou trouvé la, sété Ibrahim alayhis salam. Kanta sa bann zanfan ke ou trouvé la, sété bann zanfan mizilman ki fine mor avan atinn laz de pibèrté. Ibrahim alayhis salam ki fé gèt zot laba la. Frèr, moin néna in fami, in prosh avèk moin. Moin néna in voizin, moin néna in frèr, moin néna in sèr. Li néna in zanfan. Moin koné li dan difikilté. Moin di ali, alé, amenn ti pti, moin zèt koudèy pou li dan la zourné, tanto kan ou vini, ou pran li. Ki konsidérasion moin gingn pou sa dimoun la la? Ki kalité bon dimoun moin vini la? Azordi, koman nou di, nou pé bézoin péy la krèsh pou li gèt nout zanfan. Shèr frèr é sèr, isi pé di anou, zanfan la inn mor. Parmi bann kékshoz ki ou rékonfort in paran ki inn pèrdi son zanfan avan ki zanfan la atinn laz pibèrté, di ali konmsa, ki té ti pli kontan, out zanfan avèk toi oubien out zanfan avèk Ibrahim alayhis salam? Ou pé imazine ou, sa zanfan la avèk Ibrahim, sé pou sa dan doua ki nou fé kan in zanfan anba laz pibèrté inn kit dounia, li pa parèy koman doua namaz zanaza in gran dimoun. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. Non, pou in zanfan, néna lot. É pou in zanfan, ladan néna, waj'alhu fi kafalati Ibrahim. O Allah, fé ali vin sou la responsabilité de Ibrahim alayhis salam. Ou diré, néna in séksion, néna in folder pou li. Tout zanfan avoy kot moin. Ou pa konpran la? Ki ou pé rod koné ou pa konpran la? Ou pa konpran zis sa oumat la, sa bann zanfan ke li pran? Zis sa oumat ke li fé salam la, so bann zanfan, li pran zot responsabilité, frèr. O Ibrahim, ki fé ou fé sa pou nou? Ki fé ou fé sa pou nou? Shèr frèr é sèr, si zamé ou pèrdi in zanfan avan li atinn laz pibèrté, vé dir domin kan ou pou zoinn out zanfan dan ahirat, li pou rakont ou so séjour avèk kisa li fé. Subhanallah. Sa zanfan-la pou rakont ou, kan mon mor, mo ti dan kabal, mo ti dan le monn barzakh, mo ti avèk kisannla. Ma pa té koné koman li été. Ou gèt li lot dounia, kan ou kit out zanfan dan in plas, kan li vé retourné dan loto mèm, ou komans pistonn li an késtion, oui, non ? Ki lèr li donn aou manzé ? Ki lèr li zoué ar toi ? Li zoué, hein ? Sa dounia. Mé kan ou retrouv out zanfan dan akhirat, ou pa pou néna késtion-la, mé tout sa tan-la, té ti dan barzakh. Oui, ma, oui, pa. Mé sa va donn aou sa mo ti été. Sa zanfan-la ki rakont nou, frèr. Li pran an konsidérasion la responsabilité de tout sa bann zanfan ki mor avan laz pibèrté, dan oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oh, Ibrahim, mé ki fé ou donn in konsidérasion konmsa ? É troizièm é dèrnié, shèr frèr é sèr, konm di aou, é non ankor, mé sèlman zis sa ki avèk nou. Inn de bann pli gran zikr ki néna. Koman nou di, tout bann zikr, vé dir tout bann ibadat, sé bann ibadat, tout bann parol ki amenn nou pou mazine Allah, li pou néna son valèr. Mé inn parmi ladan ki amenn nou plis rékonpans, sé sa ki nou di, anvoy daroud lor le Profèt sallallahu alayhi wa sallam. Inn de bann pli gran zafèr. Ki fé ? Parske Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mèm li di anou ki par in sèl daroud ki nou lir, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou 10 bone aksion, li pardonn nou 10 péshé, li ogmant nou daradja par 10, é li anvoy 10 bénédiksion lor nou. Koné kan Allah anvoy bénédiksion ? Koné kan Allah anvoy bénédiksion, ki vé dir sa, frèr ? Fé diférans ant kan mo vé fé ali salam, li fé amoin salam, sa mo pé demann, sétadir li pé fé sa doua la pou moin la. Avèk kan Allah dirèkteman li mèm li anvoyé. Tout bénédiksion vien dopi Allah. Wal barakatu min Allah. Pa vien dir, sé pa, moin gingn barakat mon momon, moin. Toi mèm, moin gingn barakat li. Li fé doua, oui. Barakat vien dopi Allah. Mé pli gran parol pou in kikenn, anvoy bénédiksion, anvoy daroud lor le Profèt sallallahu alayhi wa sallam, sé ki li bezoin lir, frèr ? Daroud Ibrahim. Ou pé imazine, ou pé néna in dimoun kapav fé namaz lor sa latèr la. Avan li fé salam, ki li oblizé lir ? Li kapav pa lir sa doua ki vien apré la, Allahumma inni zalamtu nafsi. Li, kan ou di li kapav, li pa évit li la, hein. Ou di sé in késtion de tan, li pou tande. Mé sé moin daroud Ibrahim la, li oblizé lir, oui, non. Parske sé 13èm pilié ki néna dan namaz. Si li rat sa, son namaz nèt pa konté. 13èm pilié ki néna dan namaz, 14èm sé salam. Néna 14 pilié dan namaz. 13èm la, sé daroud Ibrahim. Li pa lir daroud Ibrahim. Attahiyatu lillahi wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Li néna anvoy bénédiksion lor le Profèt la, oui, non ? Èske sa konté sèlman ? Sa pa konté ? Ki fé ? Té oblizé lir ali daroud Ibrahimiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta ala. Té oblizé dir ali sa. Té oblizé lir ali koman ? Attahiyatu lillahi wa ashhadu an la ilaha illallah, sallallahu alayhi wa sallam. Moin anvoy daroud lor le Profèt la, oui, non ? Moin anvoy daroud la. Èske sa konté sèlman ? Moin oblizé lir ali koman ? Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Attahiyatu lillahi wa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad. Allahumma salli wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta wa kama barakta. Èske sa konté la ? Non. Parske té bien fé devine inn la, té oblizé lir inn par inn bien. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Ansuit, té vien avèk bénédiksion. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Té oblizé lir ali dan sa fason la. Parske kan ou lir ali dan sa fason la, lèrla ou pou éséy poz la késtion, bé, si mo pé dir, oh Allah, anvoy salam, vé dir doua, lor le profèt sallallahu alayhi wa sallam avèk son la fami, parèy koman ou fine anvoy lor Ibrahim alayhi salam. La, ou poz késtion, bé, koman Allah la anvoy sa lor li ? Koman, ki doua ki fé ? Kan nou pé dir, oh Allah, anvoy bénédiksion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avèk son la fami, parèy koman ou fine anvoy lor Ibrahim alayhi salam avèk son la fami. Donk, la, mo poz késtion, bé, koman Allah subhanahu wa ta'ala fine anvoy bénédiksion ? É koman nou fine dir ali talèr la, shèr frèr, parmi bann bénédiksion ke Allah subhanahu wa ta'ala fine anvoy lor Ibrahim alayhi salam avèk son la fami, sé pena in profèt ki vini apré, èksèpté i sort dan la fami Ibrahim, Ibrahim alayhi salam. Sa sé troi fason, shèr frèr, sèr. Nou dir bien troi fason. Troi fason ke oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li relié avèk Ibrahim alayhi salam. Pa pansé ke tou lé lané Bakrid vini, zis bèf, zis mouton, zis la viann. Non. Néna kékshoz bokou pli valéré ke sa ankor, ki trouv a laryèr. Inn, koman nou fine dir, sé sa doua ke li fine fé pou ke Allah subhanahu wa ta'ala anvoy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam parmi nou. Dézièm, sé inn parmi bann profèt ki anvoy salam lor nou. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fine fé Miraj, é an mèm tan, li pran responsabilité tout bann zanfan ki fine mor avan laz pibèrté dan sa oumma la. É troizièm, shèr frèr, sèr, pena in namaz ki nou fé, dopi ninport kisa la, mésyé, madam, ki namaz obligatoir, sunna, nafil, èksèpté ke nou bezoin lir Daroud Ibrahim, vé dir koman Allah subhanahu wa ta'ala fine anvoy lor Ibrahim alayhi salam, sinon sa namaz la, nou pa dir néna mankman, mé nou dir ali bien, sa namaz la pa pou konté. Si pena Daroud Ibrahim dan in namaz, èt sir sa namaz la pa pou konté. É inshallah, shèr frèr, le fé ke lot semèn nou pou ankor Bakrid, sé né ke semèn ansuit ke nou pou zoinn é nou pou kontinié avèk tès ki bann la fine fé avèk Imam Malik rahimahullah. Kan nou pé dir tès pli présizéman, sé kan sélui ki ti a la tèt, Al-Mansour, fine donn lord pou Harun al-Rachid, et cetera, pran dopi laba nou vini, ti donn lord pou fouèt Imam Malik, ki sa fine amenn mèm pou son lamé pa lévé. Sa ki pou avèk nou, inshallah, la proshèn foi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.